Biasanya nyampe jam berapa? Sampai jam 10 malam. Jam 10 malam. Berangkat jam? Jam 3. Awas mobil, hei. Puasa, udah jangan berantem, PA. Balik lagi bersama channel Norwa. Gitu. Eh. Teman lo yang dulu ampun Bang Jago mana? Ah, si Imam sama Rafa. Nggak ini ya? Udah nggak pernah ngarak ya? Oh, enak banget nih. Awas mobil, hei. Kagak ada yang jalanin alat ya. Makanya. Kasihan amat. Makanya sekarang dulu di Pinang ya. Apa ya? Nih, ini ondel-ondelnya nih. Ondel-ondelnya bawa satu doang. Cahaya Bunda. Cahaya Bunda katanya. Lu yang bawa? Lu sering ke PKT? Jarang, Om. Jarang. Kalau ini lu sering nggak? Enggak. Iya. Bohong. Bisa itu nggak nyanyi? Kita pernah PKT kan ya? Tuh jangan percaya. Di PKT? Kamu tiap hari. Hotel siapa? Tiap hari Minggu sama Ui. Minggu kemarin. Minggu puasa. Udah jangan berantem PA. Bentar yang waktu itu kita gue ikut kan. Tiap hari. Tiap hari ke sono. Ya, BKT. Biasanya kelilingnya kemana aja? Sono aja. Muter-muter. Pintu air. Ke pintu air. Iya. Oh, kalau Minggu ya. Kalau orang Napo ikut joget aja. Itu joget terus bawa kolekan. Pol PP banyak sekarang ya. Nggak boleh, tapi kan minggu kemarin juga boleh. Kan lima. Lu beli gini aja harganya 10.000 sih. Nah, kalau Sabtu besok kemana? Paling sini-sini doang. Sini-sini doang ya. Lu juga di sini. Tiga di Permata 2.000. Lu biasanya di sini juga. Biasanya kemana? Lu sekarang udah nggak bawa ondel-ondel? Bawa itu kentrung. Apa bukan? Oh, iya. Ini nih, lu bawa kentrung. Cewek-cewek. Lu biasanya kemana? Di sini aja. Oh, muter-muter sono ke taman. Hah? Biasanya muter-muter ke taman. Biasanya sehari dapat berapa? Namanya siapa? Nama aku Sri Prihatini. Sri P ini ya namanya ya? Sri Prihatini. Oh, Iya kadang-kadang tiap hari bawa kentrung. Di sini-sini aja ya. Pernah ke daerah lain nggak? Nggak pernah ke daerah lain. Ke sini doang. Kadang-kadang kalau kita apa tuh Wali kota. Hah? Pasar Timpa. Oh, situ. Mudah-mudahan dapetnya banyak ya. Biasanya nyampe jam berapa? Sampai jam 10 malam. Jam 10 malam. Berangkat jam? Jam 3. Berangkat jam 3, nyampe jam 10 malam. Ya. Sendirian? Apa ada temennya? Oh, mama lagi jualan. Mama jualan di mana? Oh, di PIK. Jualan minuman Jualan minuman ya? sama rokok. Oh, iya. Udah ya, kasih ya.